Nos ta aki for di warda di polis na Santa Cruz, na Centro di Husticia, pasobra manera ta conoci den oranan di marduga, ya caba pasa di cuator, ta tin un trabou intensivo cu a wordo haci di parti di personal di Kustwacht, cu despues tambe hunto cu polis a pone man for di marduga riba diferente personanan cu a drenta den forma ilegal riba nos isla. Mas den mainta tambe tin mas detencion cu a tuma lugar y den conhunto Kustwacht cu polis ta trahando pa asina garantisa e seguridad na nos fronteranan. Randy Paskel, cu ta e hoofd di steunpunt di Kustwacht na Aruba, ta conta nos un tiki con a bay den oranan di marduga. Conta nos. Speed, bon dia. Si ta correcto, den ora di marduga, den den un careda di dos or pa dos or y mei, nos a detecta un un contacto cu pa nos tabata sospechoso. Nos a dicidi di bay haci un control riba djele, pero e ta hopi cerca di tera tambe na e momentonan ey. Anto na e momento ku nos a yega nos a logra di kapturá e boto, kapturá, detené e kapitan, kapturá e boto. Na e momento ei nèt e hendenan a kaba di baha for di e boto. Anto einan ta unda ku un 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 samenwerking ku polis a kuminsá mesora. Anto a seal off e area di Santo Largo, Mangel Halto, pa asina nos por sigurá ku e hendenan ku a bin ku e ku e boto aki no por skapa. Anto esei a A kondusí den te ku awor akinan den kaptura di nuebe hende en total, eksklusif e kapitan. E boto a wòrdu tumá en beslag. Anto e ta bin e bayendo riba e samenwerking a bin un koperashon estrecho entre Kustwacht ku polis, tambe K-nine unit i tambe nos helikòpter tambe a bin tambe pa asister nos fe den laira pa nos por a logra pone man riba e hendenan aki. E hendenan aki tòg a logra move for di e mangrovenan tin di nan, pasobra bo a mira boso personal tòg basta sushi na awa ku lodo etcetera. Sí, korekto. E sushi di awa ku lodo ta den e mangrovenan, no. Hendenan tabata skondí eidennan den e omgeving einan, anto no tabata fásil pa logra yega na nan. Pero dor ku e, ban pone, e samenwerking dus di tantu kustwacht ku personal ku personal di polis tambe, Nos a logra di di doorzoek e area enanan hopi bon. Ainda nos ta buscando den e area pa nos make sure cu nos no a mis yun hende, pero ta mustra si cu nos nos tabata na tempo pa logra seal off e lugar pa e hendenan no por a scapa subi tera. Nan a cruza caminda si? Tin si, segun mi den nan intento pa pa cruza caminda nan a wordo captura. Danki. Esei ta palabranan di Randy Paskel cu ta encarga cu Kustwacht na Aruba.